Assalamualaikum. Nyang peureulèe inti jih lôn peugah nyan kan, KPA nyan kon leumo, kon geubeue, kon kaméng. Meukaméng mantong ipo nyoe. Jadi, mungkin droen lagèe treun cong bak u, koh ju. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe dang-dang preh Isya. Ngon ku-eu meutamah, meucawo-cawo juju. Mang hebat, hebat aneuk buah si. Pati nyan didikan gurèe kah. Cuma rot teumeunak ngon jih uma, memang jroh that peujuang-peujuang untuk peugah keu neuk peusaboh ureueng Aceh. Neuk jak lét Panglima Aceh Merdeka, Teungku Muzakir Manaf. Hebat. Bak geupike nyan leumo, keubeue, kaméng. Keubeue, meukeubeuet mantong ipo nyan. Lan deuh tutoe jalan-jalan peumimpin duek ukeue. Cuma rot teumeunak peugah gob aneuk bajeue nyoe jih. Nyan contoh cit ki. Ha, ucék. Wah, nyan contoh teuntara-teuntara droeneuh. Teuh masyarakat mantong. Bèk meusiruek lé bak urusan. Ha. Nyan ibadah keudroe, jak ulang-ulang. Doh na yo ku geutak ka cu. Mulong bak Allah Taala, kon bak awak droe. Hana pernah ya trép teuntara pirang ha. Jak lé sabab keamanan bak awak droe keuh di Aceh. Kon bak TNI Polri. Penjara pih membutuhkan penghuni, nah. Boh jak laju, jak laju tanggai 26. Dah hana doa pih bak lôn lé. Pane doa, peue tameudoa, peuté keulompok teumeunak. Teumeunak, ceumarot, nyan cara ureueng taneuk peugöt nanggroe, pajan göt. Taneuk peugöt nanggroe, tapeurbaiki diri, taintrospeksi diri, nyan baru. Dong nyang teumeunak keu lôn, amin ya Allah. Neubi beumudah rezeki jih, beubagaih sadari, ban kana rezeki hana teumé jak seumike lé keu peungeut-peungeut ureueng. Amin ya Allah. Dan nyoe hana peureulèe trép pih kupeugöt lôn. Cuma kuakui mantong hebat. Seperti keulompok-keulompok si Syekh Ki, ha, teuntara-teuntara Syekh Ki mandum. Bagian teumeunak-teumeunak, nyan contoh-contoh peugöt nanggroe. Auzubillah min zalik. Auzubillah min zalik. Sang ureueng Aceh hana bangai lé. Ka jeuet lagèe nyan mantong hana peureulèe trép kupeugöt. Kubalah nyang ka neuteunak, teunak lôn, neuteunak ureueng-ureueng mandum. Dan meunyoe nyan contoh sang ureueng Aceh, hana lé bangai, seb jra geuh ka. Kon sithon dua thon dari nek moyang, ilôn dari nek kuseutôt buet nyoe, sampoe droe ku nyoe. Ilah mungken lé meusiruek bak urusan. Mam nyoe nyan peuté keulompok dum jak ju. Nyan jak ju, tapi ilôn hana doa. Cuma masyarakat, mereka nyang ka nan song-song kamoe PA, KPA. Ha? Droeneuh bèk lé musibah. Doa bak lôn bèk lé musibah. Adak beungèh-beungèh neuh keu PA. Tetapi insya Allah, ha, dum masyarakat neuh nyang tueng hikmah. Meunyoe beureukat nan aneuk-aneuk tamong nyang teuboh jih, bah nyang teuboh nan ilèe Su Muhammad Yakub, nyang teuboh nan Muhammad Yanto. Mah han lewat keu nyoe, han lewat keu jih. Neuh jinoe, kok mudah tamong keureuja. Ha? Di kamoe mantong lagèe thot, mantong lagèe thot. Mah hana masalah, na saba ureueng droeneuh. Man meunyoe peuté teuntara-teuntara, jak peugoe lom ureueng awai nyang jih, ho ka ureueng chik lôn nyang ka hék neubeujuang. Ibadah mantong keudroeneuh. Lheueh pih hana trép lé geutanyoe ka tawoe lam uruek keudeh. Bèk jak peugah, jak peungeut droe lé peuté-peuté keulompok ceumarot teumeunak peugah gob PKI, auzubillah min zalik. Nyan didikan, emosi bai keu nyan bèk lé. Ka jeuet lagèe nyan bah geujak ureueng nyan mantong mungken meulhèe meutujoh geuh, ya. Malihan penjara pih membutuhkan penghuni. Dan keamanan nyan kan. Lôn sangat yakin hana ibi keamanan nyan. Nyang na aman kan di Blang Aman daerah Lhoksukon. Nyan na Blang Aman, meutuléh Blang Aman. Di gampông nyan sagai nyang aman. Nyoe tajak bak jalan itam ruru sang kuh, ha. Sang meuteumé beureukat mandum-mandum. Nyan teuk ka plueng. Referendum, referendum. Óh trok teuntra plueng mandum. Nyan ban ukuran. Jadi ka jeuet meunan, entah kan. Jeuet na teumeunak buleuen lé. Ilôn keu meudoa keu droeneuh. Droeneuh teumeunak ju bah. Jeuet. Assalamualaikum. Nyang peureulée inti jih lôn peugah nyan kan, KPA nyan kon leumo, kon geubeue, kon kaméng. Meukaméng mantong ipok nyoe. Jadi, mungkin droen lagée treun cong bak u, koh jubok u buet rot u yum. Jeuet na. Assalamualaikum. Keu keulompok teuh teumeunak. Lôn hana lôn pike lé nyoe, lôn seumayang lé keudroe.